Hey, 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 televidente na, yeah! Ahora otra edición otra vez de programa Sorry na primer lugar. Me que llama vos an tour danke para recibir mi tenemos san cas awe atrobe of camino kubuta kubuta wak e programa Sorry. Ami ta happy, happy, happy. Paso awe atrobe for di la aldeia. Camino mi ta casi biba bobo bisa or. Paso el lugar que de sina dushi. Pero awe for di la aldeia mi ting un pari caso kumi que mostra vos nang. Amita, happy, happy, tu me está seguro que você também está mesmo happy comigo. Corda, é programa Sorry, está com positivo, só está passando em dia. Um chisme está back. Aqui não está menos está Den Hill Ross Casino. Ai, ai, ai. Bom, porque era que me deve saber agora aqui. Hill Ross Casino tem mais de 24 mil florins na prêmio da parte. Tour já sabra à noite e já domingo à tarde. Pasco de Resurrecção. E último sorteio vai estar dia 19 e 20 de abril. Com o prêmio na Ai, gordo, gordo, gordo. Tende, escute bom que me deve saber agora. Entrando de 5 de abril, Hill Ross Mesa não está abre dias do sor de merdia. Tour, tour, tour dia. Tá aqui bom, mestre, tá? E corda bom, gamble responsável e sa que hora botim de stop. E um outro coisa mais me tem de saber. Whatever happens in Hill Ross Casino stays right here in Hill Ross Casino. Aqui bom, mestre, tá? Um coisa hobby leuk, maneira eigenlijk maar verwacht, zie. Lo qual que nós assim que moet je na na mamima's crash, nós aan ja hobby hobby reactie e hobby request para nós pole passele un viaja mas. Eigenlijk nós a grava mas que sei, pero nós não tava tendo un chance para passe full, pero a hora que nós tava assim. E é coisa que tava tá zo leuk, ku ela kai hobby na smaak, die hobby televidente nang. E a hora que nós tava cumpli, ku busan request, mamima's crash. Televidente na awe me decidi para me hacer algo outro. Me di, me tebe inclui awe mucha nang. Nós decidi, nós tebe awe aqui. Qual é a minha crash aqui, mamita? Mamimas crash. Mamimas crash. Ah, tu como tem muito para dizer, não. Mamimas crash, toch? Sim. Agora, a você sabe se que tanto está aqui, nana? Papim, grava a mim mucha nang com antes... Con tanta pizza, sorry. Hopi bon. Ok, bota vai sin de back na bur lugar. Un jisa ki tanto de bin ser ko bosan bon. Ok, televidente na manera bosan para comprender mi de bin puntra e mucho nang e nivikasyon di e palabra sorry. Manera a bosan sa tin tu sorte di nivikasyon momento nang ku nos tapi di otro sorry. Bang ku mi te bai yama. Oms te berti mucho nang pa nan splika nos. Ok, bon tardi, bon tardi. Como é muito nang? Ok, mita mira, você anda sinta neti de círculo aqui. E tanto bem que eu pergunta, sorry, tá aqui com a significação de a palavra sorry, tá? Quem pode explicar-me? Mira, e onde é que vai alto? Você quer que nós te comissa? Quem? Ah, bom? Binduxi, bem, você quer tanto. Explica, é televidente nang, Kiko, que men é a palavra sorry. Sorry que mandi e palavras. Sorry que mandi ora bo bringa com e a flow of bo bringa com muita coisa tas bai com ni. E ori bo kiko da passe ori. Bota yame of bota bise. Sorry. Bota bise sorry? Si. E cosa e aqui passa un biaka ba?
Sí, tante. Abo aqui um abo abrindo com ende ou base um ende do louco vou me seria me sorry? Não tante. Nunca? Não tante. Ok, como nome da mamita? Reliviano Ignacio. E quanto é, Butim? 6 anos. Muito grande. Danke tante. De nada, Duchi. Quem mais? Ahã! E quem nos tem aqui, Nan? Eu não tenho felicidade. O que significa a palavra sorry? Que robô usa? O robô dá-lhe muito, escopo muito, dá-lhe moqueta, eu tenho que usar sorry. Então, a bebê que dá-lhe muito, escopo, então dá-lhe moqueta? Sim. A o de como para dá-lhe moqueta, então escopo? Ou não tem um gogo nem para dar uma moqueta. Roubou na cine para dar uma moqueta? Aham. Sim. De quem? Não está para ter? Não. Ou você tem um gana de dar uma moqueta? Gana de dar uma moqueta. Passamba. Eu tenho um gogo outro muito. Eu não tenho um gogo com. Pensei uma dar uma moqueta. A orba tem um chance para dizer sorry? Sim. Então é coisa que era bom agora? Sim. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Nossa, vamos aqui, banda, né? Pensa que tanto, bim. Como vai? Como é mabu? Diana. Diana? Oi. Ok, agora, que você pensa de a palavra story? Guarda com... a câmera, mano. Agora vou comer um costinho e ainda vou me servir se story. Agora vou comer um costinho ainda? Sim. E consegue passar a boca para comer um costinho ainda? Não. E quem mais? Quem te segue? Nós também. Aqui, banda, né? Ok. Não, pera, você não tem um bird. Como vai? Como é que quando há um botinho de combo que bisa explica a palavra sorry? Me tem minha mãe, Vianelli Frey, então me tem 5 anos. Você não sabe com a palavra que significa sorry, sorry que me ora bo scopo mucho of dale como queta hasta of bo dal bo mama cubo tata of abuela our mama cutata dal mama cutata cuela e cosa que passa no tanto no no our bo tu no un mensaje pa emocionan pa yung no has e cosa to tanto. Agora tem outro motivo que nós te pedimos sorry também? Que motivo mais tem? Ora bo, dá-lo mucha, a porta costi bo e frau. Horta costi e frau? Esse também tem, então? Ah, mas esse tampouco nunca passa ainda, não? Ah, esse também tem um mensagem para mim, para nunca costi um passa, não? Sim, tanto. Ok. Agora, mas está tendo um motivo que me será chama Jefrau Sori? Vai, que acha que é mala muito como me será visa Sori? Não tanto. Nunca? Que me mata bom muito? Tanto. Guardem a câmera, então visa. A mim está bom muito. A mim está bom muito. Seguro, seguro? Sim, tanto. Super! Yay! Ok, nós estamos aqui, banda, não? Lanta vou parar, mamita. Visa, não? Com Yamabu e quanto ai botim e passe Kiko e palavra sorry. Alô, minha Matiane, me tem 6 anos de idade, me trabalho com a Liga Santa Família, ma pim papapia over the sorry. Sorry, tani fica ora bola com ente senti malu, cubotale, eri botu pedia sorry, botu la que sentia contento back. Opi bom, a botamita tá bom muito? Não. Bota mala mucha? Sim. Sí. Bota mala mucha de verdade? Sim. Sí. De como? Passou meu irmão para buscar meu problema. Então, que botasse com o irmão, homem? Não está sem nada. Pero, é tão assim, cosco, ora, você não tem mala mucha, bota, quer, bota, tenho pedido, sorry? Sim, sí, tanto. Ou, eu tenho pedido, sorry? Não sou, eu sou, bisa, outro, sorry. Hopi bom. Então, hopi orgulhoso de ter nesse. Danke. Porque mi puntra, por un man ahora. Sí. Planta bobara. Y con llamabo. Mi nombre es Rafael Jesús Flores y me tengo 10 años de edad y me trabajo con el Colegio Santa Familia. Ahora me tengo un papi abusando de la palabra sorry. Sorry está ahora
papia malu di un ende ofendele vi seian cos malu ma dispa su colo di curpa cu su forma di cabei ba arribata bi seian cos ma oso bota la ge sinti su mes malu pe si bota cu bi se sorry binuma cum mai bon bota bota bi se televidente nan bon number a mia ma chanoa a mia ma chanoa Eu tenho 6 anos, me dá para a escola de Fatima College. Me dá bem para me visar para abrir sorry. Sorry significa ora vou dar muita tempo rica, pode ser sorry of dispensa. Ok, thank you. Quem mais? Estou bem para que banda namorado. Como vai? Bom. Conha mabu, isso é televidente num bom number. Agora me para aqui, banda. Isso não conha mabu, quanto aí botim, e que cota nifica sorry, e que hora bota usa a palavra. Minha mãe aqui fa, me tem 10 anos de idade, me dá educação ao grade school. Ave, me dá quando vos nanki, e palavra sorry tanifica. Sorry tanifica, ora, vou assim um cos, o bom nome se faz, ora vou fazer algo malo, ou ora vou dar um ende, ando vou pedir sorry, para não sentir triste. Na kifa, a baia que acha que é mala muito, que o bom é ser apunto para o mamá ou para o papá, sorry? Não tanto. Porque meus amigos sempre vão ter bom muito? Sim. Conta bem, menina. Me chamo Alexander, me tenho 10 anos, me trabalho Fatima College. Ora vou pôr pia of dalu mucha. Você disse sorry. A você botim vergonha. Você escreve uma carta. E significa sorry, ribe carta. Danke. Hopi, hopi, bom. Ok. Ok, tanto que ama você tour, mas mais danke mes. E tanto que eu orgulhoso para mim que você tour tem hopi, bom educação. Você é um turça, o que significa a palavra sorry? Corda, para se coibam muito com mama e papa. E menor que tem, que tem 50... Escopmento, dalmento, nada de cena, não? Não. Ok, não tanto. Não tanto, tanto 24 anos, dói. Aí fica na escola. Na me high five. Me te conta, como você se coibam muito, bom? Sim. Ok. Essa aqui está para mami. Quem mami mas creche. Como é que é? Me como é que é para não me esbicele? Mami mas creche? Sim. Ok. E você não te gusta que seca tanto Vilma, verdade? Sim. Não, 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 não. Me não tem você não dar like. Você não te gusta seca tanto Vilma? Sim. Ok. Tanto de bailaga bosang award, mas já danke mes na ungi tour e me tá hopi contento nochmals com bosang educação. Danke! Ai, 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 esta ducha muito na quita, não? Pero anyway, agora que nós cinco colorados lhe é, nós tá bailando um break e um chis nos tá back. Mas já tranquilo me te sinta aqui na Travel Traffic. Passe Kiko, passou e paquete não que não tem oferecer e especial não e é regalo que você ganha ora bo book bo passagem. Esta aqui bom mestre tá, pero me te vai contra Mercedes para explicar para Santa Kiko tu não tem oferecer. Mercedes, Kiko para Santa tem oferecer. Vai Geraldine. O que nós temos de oferecer é viajar aqui? Nós temos foco para nós funcionar e aí aqui por vir a membro de Travel Traffic. É um Travel Traffic Kids Club. Nós não podemos dar todos os detalhes agora aqui, mas nós temos que avisar a mamãe e o papai para passar com nós para vir a membro e participar na nossa Kids Club Vacation. Também nós temos paquete para adulto, para Camila e adulto, também temos algo back com nós. O que nós temos? Rei. E nosso paquete não pode vir na remarca para ganhar completamente grátis. Diz de dor de books é com nós. Nós estamos guardados. Seguro? Não larga nos guarda, não, bom, vou guardar. Não tenho bem agora, agora aqui, Mercedes. Agora, agora aqui, corre bem, não? Sim, você não tem que correr bem agora aqui, mesmo com a amita aqui na Travel Traffic.
pa den mi tabai pa lagabos nan sera konesi ku unje agents nan ku lo splika bos nan ki ko tour nan tini ofrese aki bo mester ta Travel Traffic. Dilanti mi undi e agents nan ko bedunawo e mi ho servicio aki den Travel Traffic. Isu nomer ta Juvianca. Juvianca dabei konta po sang di e pakete nan ku nan ting di ofrese awe pa apo. Juvianca! Hi Geraldine, maneira ba mencionar a wari aki nan na Travel Traffic nos por ofrese bu diferente pakete. E anya aki nos ta hasi un focus liba pakete nan manera Lima, Colombia, Argentina, Thanksgiving na New York, something different. Nos sinta me pakete nang pa Israel, Holy Land na Israel, no Miami shonang na Israel. Bo porbay tambe Niagara Falls, se arriba crucero o via di carretera. Se ka nos bo meser pasa aki na Travel Traffic. Awar yu fianka, ora bo book, bo of bo plan nye bo po reises na ki, i bo buke, bo kumbra bo teket. Kiko mas bo santini ofrese po somi sako, aki nan bo santini mashopi kosme si ofrese ene. Cliente nan. Sigur, sigur. Manera senyora Mercedes a menciona awar ikaba na momento ko bo book undi e pakete nan aki seka nos, bo por bira un ganado pa un tremendo regalo. Seka nos na Travel Traffic. Danki yu fianka, kemen awar nos tinko asyun kos. Kung nos ta yama nos cliente nan, kore yega ki nan? Bon. Travel Traffic, manera no slogan tabisa for all your travel needs, seca nos bo mester ta. Pasa seca nos libremente of contactanos via di telefon y nos lo soro pa bo trepta uno tremendo. One and only, aquí na Travel Traffic. Televenente na un cosmo extraño me sa pasa wari ku te ainda me ta helemaal surprised. Makabi topa e hat di la aldea, cor. Ela kabi bisami ku nanti un pari cambio ku makera. Temi mesar puntre dos via. Are you sure? Ela lagami sa ku. Woensdag. Tur woensdag nan tabai ting un special ku yama Ladies Night. E madame nan, e señorita nan, e mucho mue nan ta paga 50% riba nan kuminda. E a gentle, ya, ta gentle ta ke me tingu paga full. Pero 50% pa ladies. Elke woensdagavond. Tambe, ja domingo. Tende bon, ja domingo. Nan tabai ting. Local night, local night na aldeia. E se tenivi ka, ku, bota bini, bofobolt, ku 4 rende, e bota paga comida pa 3 rende só. Que comas boke aqui na aldeia? Tambe nanti un restaurant apart den la aldeia, ku se llama Meat for Meat. Bota bini, e nanti 3 tipo di carne, you eat all you can, all you want, pa solamente 40 florin. Mira aqui, assim por essa fashion, agora aqui, pessoal, aqui dentro da aldeia, só coisa que tá passa, uma loucura aqui dentro da aldeia. E tá pensei, quase me tá bem viva dentro da aldeia, pessoal, mas mira, não tem resort também, pero esse aí me tá agora um rato mais, e outro se mami tá mostra pra você em resort. A mim tá clapa, me move em aqui na aldeia. Na duche Corsal, pero tá parece que me bota leu. Sim, você, nós tem um naturaleza aqui na Corsal, que tá yama. Uau! Tem na aldeia. Televidente nang mahiaga na un lugar kumisa kubosan tour akira preocupape na Kimberly suka cerca su mama. Awe nos tabay find out si Kimberly ayega ka si of no. Ma papia varios biakune na telefon pa wakonga sigi. Mi no sa si la papia mi e verdad. Mi no po bisabo pero ese nos tabay find out a wore ki pa sumakabi yega si ke mama. Bang pa deng pa nos ban skuche ki ke mama tini bisa si Kim ayega si of no. Manera me explica vos nang me llega a visitar a mamá de Kimberly y misa cut vos an tour e fotin e pregunta Kimberly abai ka si of no. E verdad te vai salir ahora aquí for di boca di Kimberly su mamá. Como vai mami? Bon dia, bon dia. Na primer lugar mi que sa co sigui que help. Es el más importante. Bon. Abai bon? Sí, basta bon, sí. So mami, maya hopi request. Hende nanta puntra kong asigi ku mama di Kimberly i kong para ku Kimberly si ela bai kas si of no. No, Kimberly, eno abin kas. Tul di eta bel mama mi tabin kas, pero enti fin di ega kas. Timbi eta bin pasa di ese kami, bai a tardi of bin maenta bai mesora,
Mama, mi ta bing, te awe. Pero mi nota comprende, paso den simán, ma llama Kimberly, y ma puntrele Kim, that she went, de babay cas back. And she answered me, yes, I went back home. Mi di babay kubo payan ang cas Kim. She said, yes. So that wasn't, ese no estaba de verdad teore, mami. No, ela ganaba, so mi tata cinta bandije. Oh. Sí, ela ganaba y no abin cas. Pero es que bien, tiene un problema, pero mi no sa kiko ta su problema. Mi ta prueba de papia kune puntre, pero eno que papia. Eno que papia? Sí. Ok, pero ki mami me esta quiere, ¿está bien y sí o no? Sí, está bien, anto ora, ¿cuánto llamaba otra vez? Geraldine. Sí, ora Geraldine caba papia kune, tiene que bien, ahora que bien que está bien. Ora bo caba papia kune. Ok. Ok, mami. Que men nos tabay espera, of mi tabay así mi best, pa mi bay papio ku Kimberly, mi no que pa Kimberly ta un yoke brok bing bisami si anto kut no ta verdad. Que men Kimberly me seta straightforward, anto kwara ta un mama sobo tin Kim. Ora bo wake programa aki, a mi ta desea ku bota make it short to come back home. There is nothing nicer to be home, Kimberly. Lo cual ku ti fo, ta por qué rifo? Pero un mama botin, Anto botinku, you have to be here for your mom. Emes mama mester dibo. Toh? Sí. Pa limpia casa. Sí, pa ayuda mama, so mama pieta malut. Sí. Yeah. Okay, mami, pis. Anto, sí, mi ta kera kaminda eta, e mucho amo no kepa e binkas. Pero mi nota hanya ku e mucho amo me seti miedo ku Kimberly lo adanke af of algo. Bo me se si ta stima, bo ta stima otro, bo me se tin comprende, bo me se po comprende pa otro. Y foral den e situasyon lang asin aki. A mi ta bisa ku me se buta turko sumbana wore aki y pensa na salu di umama na primer lugar. Si. Sí. Señora, ti un mensaje pa bisa Kimberly y cualquier otro en eifon? Si, mi ti un mensaje pa Kimberly. Kimberly Binkas, pa so mama stimabo, tu kos po pidi mama, mama te sort pa edunabo. Anto pa otro mucha tambe, kutan biba, baila ka na mama, sing un nodi, bay kas back. So mama ta prome, un mama so ting. Anto nunca no tiene miedo na bo corazón pa bo mama. Cualquier cosa pasando de bo vida, cubo ta corre hui pe pa so ta quiere bo mama ta bai punish bo rabia cubo o faci algo, nunca no pense se un mama bo ting. Y natürlich bo mama no que put bo aside pa nada den el mundo aquí. Bo ta su yu, bo lo que era su promé en su corazón y siempre na tur motivo, na tur lugar, llega cerca bo mama. Qualquer frai que bo tingi fo, qualquer amistad que bo tingi fo, nunca no penso que nanta mas miyo riba bo grandi nan. Tu manca me na Holanda, orma conte di mama no. Laga kim bin kas, kim kabes no tabung di kong bo akaba di opera, anto eno ke bin kas bin yodabo. Kimberly, please, it's enough right now. You gotta come home, seriously. No te paso bota llega cas, but bo frai tingu pensa ku things are over and done. Si, eto un bon mucho hambar, e me se po comprende, pavo. Ok? Nadia, si. Na mi cas, toko un, you dami stuff cycle, laba tayo. Kla, ami ta laba paña. Eto, eso notas un trabo aquí den. Sempre mi ta yude. Ora tengo la papaya para mí, mi ta hinca papaya de machine, mi ta hace tuco, solamente esta colega rebawaya para mí. Sí. Ok, mami está aquí. Ahora que tú eres televidente, no mira que quem no apicas, es un que topa quem riba calla, lo dondre up y dice quem mira para papaya cas. ¿O no, mami? Seguro, seguro. Ahora no si más fuerza que quem, sí. Sí. I'm sorry, Kim, but you gotta do what you gotta do. Zoro pa boku e rumbo pa kas back, okay, Kim? And we love you. I love you with all my heart, truly. Makaba papi kune awa di ku mi mama. Oro bokaba hasi boko osna rakaya bimbus kami. Eta bingo tu supaya nang. Bang, bang wak. Super. Okay, or kinos ta bay wak, sita papi a bird at. Okay, mami. Ok, lo cual ku amita bay hasita, mita bay tene televidente nang volgende ronde op de hoogte waar ik zie kema bini met als je een llamada en ons lo find out si kema bini verdad. Ok, mami? But mami, I love you, you know that, huh? Thank you, Masha, thank you. Ok, Duishi. Ami tambe, stimabo, opi. Thank you, Duishi. Orbo kaba papi ku Kimberly a worki tambe, eta binkas awe. Ok, super.
Yay! Yeah. Thanks, Mom. Yeah, thank okay. Televidente na maneira ma cabe mencionar, mi te kipo san posted, kiko a sigi e following di Kimberly. Pero mi sa sicur di corazon ku Kimberly to llegando cas, maneira mama cabe pisa, cora mama cabe ria si tursu cosnan, e tabai busca Kimberly. Amilo a check nang masakirato e otro si manco dios que milo laga vasansa. Ay no, así no le llegué, es hora que te pasa. Ay no, sorry, es hora llega trove, con mi tinku llama a yo. Siempre cosa que te va a leer, siempre ahora nos tinku, por favor, nos te have fun, es hora te bula va a ir más leyemes. Pero no te nada, pues soy seta, es cosa positiva, es parte positiva de el programa aquí. Pero no worry, bo. Otro simán, mes un horario, nos stay back. Pero me como llama a yo, me que llama un danke na tour mis sponsors na. Nos to comisa ku Elite Hair Fashion, ku sema de take care de mi cabena. Nechi nechi, mi nail stylist, ku talaga mi tiene mi microphone, ilusi ku mi uña nan Gino. Mua, danke. Anish Flower Shop, ku sema ta hasi tur cos posible pa nos po entregar un flor. Y tambe, never pay more, ku ta sempre laga mi Lucy, up and top. Ay no, mi nosa una milo mesita para ave sin vos nan. Travel Traffic, que siempre tiene un viaje en planear canten claro. Si voy a llegar a work aquí, bien será que voy a mirar el programa aquí, den sorry, y voy a tener un buen descuento seca Travel Traffic. Bueno, televidente, jammer genoeg, I'm so sorry. No stay back, otro si manco Dios que, no lupida, mes un horario y mes un día. I love you all, you know that.